All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union atum May Day ketalon. Somindar adang along Labour Day ketalon pon asonsi Karbi Anglong along ta prekjam adim along ketalon dun. Bokajan along ni sirkep aphan Mata Devi Kathajan Mahayagya lapen Chandi Mahayagya kecheng pon. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Neli ko-an lone doctor along ase kechelang, doctor adavai kecho neli choji an cholo, chelangji an chelanglo, sita meme. Lapen te non ilitum Karbi hijan, ili musu atum ansose Amar Jivan adavai kepaklang dun pen, kevan kethek pen, kechini pen, neliphan laso adavai neli kecho-en dun long, kecho dun long pen, neli la-an akeso pen, neli thur un-e pin pen akeso Amar Jivan adavai kechosi neli non kemelo. Gastric akeso pen penang aningkan dolo sita government adavai lapusonsi Golaghat pen ba kaprek kaprek pharmacy pen kevan chopiklo. Ador keso keso adavai chopiklo bonta thangnat angthek chetheklongle. Bonta Amar Jivan pu labangso Ayurvedic adavai kecho pen prai chiklo jonni an bang neli chotanglo. Labangso kecho pen neli angthek chelongsi non neli kecho kejun ta chomuchotlo. Neli ning kekru, kethok vai, keso, lapen ke pokso pokang la kadokave anta non mepon bom asonsi neli chetheklonglo. Klardak pen kachiniji aphan 7555264557 along humri iknon. Aru niphai hini arni adap keme kardom sitame nanglitum do-an aphan pajir-iklo kardom. Pini abirta angton pen arju-iktha. Somindar adangpi along May Day katalon dun asonsi Karbi Anglong District along ta prekjam adim along arnivang sai kachoklem arat atum ning karong pen May Day talon pon rinti. May Day arni lake Somindar adang along setame sai kachoklem atum arni lo. Bangso arni pen pacheton dunsi All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union atum chepatirpi ponsi sai kachoklem atum an Diphu along ning arong pen May Day talon dun. Adap apor pen All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union alamai ingthur ponsi anerlo apor mei pado ponlo. Bangso katalon amei along alohi aman pen MAC Krishna Bhattarai, District Legal Service Authority pen Bodon Tokbi, Bison Singnar atum chetongdun. Bangso katalon ahut sai kachoklem dunji aphuthak anparta keklem kedam pen kemesenji aphan mei along kachetongdun alohi atum pen thanpon. আজিৰ তেওঁলোকে যিমানটো ইয়াত উপস্থিত হৈছে শ্ৰমিকসকলে, কিন্তু এটা সুস্থ ৰূপতে তেওঁলোকে হৈছে। তেওঁলোকে নিজে কৈছে মোক, মানে আমি ফাইনেন্সিয়েলি একেবাৰে উইক, গতিকে সকলো লৈ আমি পাতিব পৰা নাই মে ডেটো। আৰু গোটেই কাৰ্বি আংলং আমাৰ বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ শাখা আছে, ব্ৰাঞ্চ কমিটি আছে, চব মাতিলেহেঁতেন, কিন্তু ইয়াত জেগা নহ'লেহেঁতেন। আমাৰ এই যিটো মানে জয়সিং দলৈ যদি কৰোঁ, তাতো কম হ'ব জেগা, ইমান আছে মানুহ, কিন্তু আমি দুখৰ ভাৱত ইয়াতে যেন তেন কৰিছোঁ বুলি তেওঁলোকে দুখ প্ৰকাশ কৰিছে। আৰু আমি স্বীকাৰ কৰিব লগা কথা এইটোতো হয়, শ্ৰমিক বহুত জেগাত আছে। আমি শ্ৰমিকৰ কাৰণে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যিটো চৰকাৰ, তেওঁলোকে যথেষ্ট মানে চিন্তনীয়। আৰু যিহেতু শ্ৰমিক ই কাৰ্ডৰ পৰাও যথেষ্ট সুবিধা পাই আছে, আৰু যিটো তেওঁলোকৰ এইটো মানে হেৰি আছে, আপোনাৰ মানে এই শ্ৰমিক কল্যাণ আঁচনি যিটো আছে, তাৰ পৰা যথেষ্ট সুবিধাটো আছে। গতিকে আমাৰ কিন্তু শ্ৰমিকসকলে কিছুমান শিক্ষিত নহয় আৰু এই বস্তু উপভোগ কৰিব পৰা নাই, এইটো সঁচাই দুখনীয় কথা। আৰু মই আজিৰ এই পবিত্ৰ দিনৰ পৰা আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ সকলো শ্ৰমিকে নিজৰ আই কাৰ্ড বনাব লাগে সংগঠনত আহি পেলাই, আৰু তেওঁলোকে যিটো তেওঁলোকে পাব লগা প্ৰাপ্য আছে, সামাজিক সুৰক্ষা আইন যিটো অলৰেডি আছে তেওঁলোকৰ, সেই বস্তু অন্তত তেওঁলোকে অন্তৰ্ভুক্ত হ'ব আৰু তেওঁলোকে উপভোগ কৰিব পাৰিব বুলি দৃঢ় বিশ্বাস কৰোঁ। Karbi akhei pen chenglok prekjam akhei atum sai choklemdun athai ave. Lapen sai choklemdun pen kopine jongsi kasiksak dokok pulote nelitum aphan nangpachini pen un anke nangcherapdunji. Anparta Karbi Anglong along sai keklemji ason do-an ta hong pen pavangjok plot pen dak local mate methang amonit aphan un an pen kipipon pen paklempon nangji pusi All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union amaiphu Joy Hanse pen choningripon. Lapen nanglitum sai kachoklem, nanglitum athai ave do tahai. Sai kechoklem angbongsi nanglitum nangning hang pulote nelitum nangcherap non, nangchetun non, nangbar non. Nelitum nanglitum along anke nanglitum sai nang pachoklem longlokji aphan, ba nanglitum sai kechoklem along nelitum nangcherap dunji aphan, nelitum anke nelitum nangcherap nangchetundunpo. Lapen nanglitum sai kechoklem pen komane ahemphu along, mate komane amalik along, komane contractor along, ba komane along nanglitum sai keklem anam mate tangka nanglitum jongsi longle ba kopi nangpipedet, arni arni ta nanglitum aphan nang kachohang dam pen nangpipedet, ajajedet pulote dak nelitum office along nanghumri iknon, ba nelitum along vang iknon, nelitum an nangcherap dunpo. Lapen neli kachiningri ingtung ma lapu la je un-an abangke dak ilitum kethe keding keplang kephi atum do. Oh, lasi ilitum Karbi Anglong arat atum aphan ba Karbi atum aphan sai mate kam pachoklem aphan avarsai pipo aphan neliphan chiningri pon. Ahokpet nelitum amonit nonsi kechenglang keklem kedam thekthedet tahai. Bonsitame nanglitum asap kanghon kangjinso pen sitame mane angtan pen nang vanvedet ra dak ilitum local atum aphan le kam pipon ra asapso ver tangka sitame alanglitum aphan ta piso aso mane ahem arit pachesolai lang pu kanghon kangjinso pen pusitame nanglitum dak ra ilitum akhei aphan mate dak local atum aphan kam kepipon-eji aphan neli ahin pen chiningri. Bangso May Day katalon along All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union amaiphu Joy Hanse, kongchunbang Asmat Ali, MAC Krishna Bhattarai pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdunsi May Day arni mesen pen talon pon. News report, Karbi Anglong Live. Ajat asai amo alongle langdam pusita sai klembang atum kachepaduk ajoksi ajat ason ta chun-i. Hem kekim along pen chenglok thedung thedung industries lapen prekjam asai amo along setame labour abang akenangsot. Labour atum kachepaduk pen ajoksi thedung thedung ason anta chun-ilo. Lasonsi labour mate sai klembang atum aphan aman apeng pisi kedamtang 1886 1886 aningkan Aru achiklo niphai 1 arni ke Labour Day pusi hokponlo. Bangso along pachetongdunsi Karbi Anglong angkangpi along tame prekjam adim along mesen pen talondun. Sonsi Dhansiri Constituency APHLC Committee atum penta Central Committee atoi ateng pen Somindar adang Labour Day katalonpon asonsi Dhansiri Constituency keparlo Mirdan Langso along talondun. Actually ke labour atum aphan laso karcho arni lo. Athe pima labour atum ave pulote ilitum ajai akam ta klem thekthe. Building hem kekim punon ba kaprek kaprek asai klemji pusita ilitum ke labour kenangkok. Jongsi pirthe along kachongdat atum le ave pu asonte pirthe along sonsuri asai le dojong he pusitame pachun pon un-e. Pinpur me thedung thedung industries, building ahem kekim, hotel lapen prekjam government pen rat aphan kepanongpi kapachingthur asai do-an ta labours aphan kenangsot do binong. Lasi labours do-an aphan Dhansiri APHLC amaiphu Mohon Singh Tokbi pen kachoro alamthe pajirpon. Dak non nelitum APHLC jitu Central Committee atum ahin pen laso advice atengsi constituency tin ta labangso ajaimek mate labangso program deng nangji pu pen apotsi nelitum labangso program pini dengponlo. Lasi chihokpiklo, nelitum pini asonson lapuson lahai program kedeng long apot sitame. Halapu Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi adunghet Langhan pathu aklam along West Karbi Anglong Labour Union atum pen ingdeng kethom aphong Labour Day arni mesen pen talonpon. West Karbi Anglong Labour Union atum pen niphai 1 arni Labour Day arni katalonpon along Borson Kro pen kacharipon amei along Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa, Rong Asar Dhonsing Teron, KAWJF amaiphi Violet Beypi atum pen danglok, penang an sai kachongdat arat atum pen bangso Labour Day amei along chetongdunsi alir alon chipidunlo. Ingdeng kethom Labour Union atum pen Labour Day katalonpon amei along alohi atum pen sai kachoklem arat atum aphan bidi sore alamthe pen danglok, ning kepathepon alamthe sitame mei along thanpon. Labour Day katalon along abang nelitum aphan chophalo lapen nelitum ta bidi sore thandunlo lapen non kevangji lapu-an si ako pini labangso dak Dongkamukam Langhan playground along sitame labangso aningkan pini abang dak si patalonlo, tame aningkan mo kevangji aningkan ma along pek patalon aphan sitame nelitum bidi sore tame pidunlo lapen ako non abang nelitum Chamber of Commerce pen tame cherapdunpo pusi nelitum alanglitum aphan lamchak pikanglo. Halapu KAWJF lapen Chamber of Commerce atum pen bangso amei along kachetongdun aphuthak pherangke atum pen kachepathengno pon ahut kethan ponthu alamthe le puthot non ilitum arju pon sinang. Along thedung amei si paman ponji pusi program kecheng pen chenglok, program sitame alangtum aphan chopi chopajir damlo lapen alangtum kipi kerapdun mo avedet pusitame program along abangke mane alangtum aphan ardi nangpidun asonte alangtum aning kethe doji la-an amei kalanglo, ala ahok alamlo. Lasi ardi ke kachipi henlo ili monit akenangsot. Apotsi alangtum sitame pini labangso amei mate labangso arni pen alangtum jakong mate charjap pon nangpo mate klem pon nangpo je alangtum aphan kiri mate kachohang jokplot pen alangtum aphan, alangtum kevang pen alangtum aphan ne labangso kachini mate la alangtum akarjap along kevang. Laso ajakong abang alangtum abang pini pen charjap pon nangpo le West Karbi Anglong Labour Union atum ta. Diphu pen Longsodar Ingti lapen Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Bokajan rongsopi angkang Sukhanjan ward number 7 Nepali arong along ni sirkep apharman Mata Devi Katha, Jan Mahayagya lapen Chandi Mahayagya mesen pensi dopon bomlo. Sukhanjan Nepali arong Durga Mandir kelangchari atum chepatirpi ponsi kedamtang niphai 28 Jangmipo arni pen chengponsi kevangji Aru niphai 7 arni ansi pajutponpo pusi pachini. Kecheng arni adap porphai 10 apor malom pen Jal Yatra armu kachejeng padoponsi chengponlo. Labangso ni sirkep Mahayagya kepadopon along Pandit Guru Purushottam Upadhyay pensi Mata Devi Katha mate Hindu arnam aphan kekroi alam aphuthak than pajirponlo. Laso Mahayagya lake jasemet longri longpat along monsam kedolongji aphan, okpran mesen pen rengdok rengni kedolongji aphan lapen botor bokan kemesenji aphan pusi Sukhanjan Nepali arong Durga Mandir kelangchari amaiphu Dhrubo Sharma pen pachinipon. Non alanglitum pen Karbi Anglong Live along nangkepachinidun alam le arju sinang. Sukhanjan Nepali বস্তি দুৰ্গা মন্দিৰ প্ৰাংগণত এই অনুষ্ঠানৰ আয়োজন কৰা হৈছে আৰু এই অনুষ্ঠান দুৰ্গা মন্দিৰ আয়োজন সমিতি, দুৰ্গা মন্দিৰ পৰিচালনা সমিতিয়ে এই শ্ৰীমদ দেৱী ভাগৱত কথা জ্ঞান মহাযজ্ঞ আৰু চণ্ডী মহাযজ্ঞৰ আয়োজন কৰিছে। সেয়েহে আমি সমগ্ৰ অসমৰ পৰা, বিভিন্ন জেগাৰ পৰা আমি ইয়াত ভক্তসকলৰ সমাগম আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. 155 Battalion Central Reserve Police Force Bokajan atum ahin pen chepatirpi ponsi kedamtang Aru niphai 1 arni Hanjanglangso pathu aklam along Inter Battalion OPS Jorhat Sector atum angbong weightlifting kepathu asai dengpon. Kedamtang Aru niphai 1 arni Hanjanglangso Sports Association pathu aklam along nithom apharman weightlifting kachepate padopon. Bangso ahut Battalion 11 lapen 20th Battalion, 30th Battalion, 34 Battalion, 36 Battalion, 199 Battalion, 138 Battalion, 142 Battalion, 149 Battalion, 155 Battalion, 171 Battalion lapen 186 Battalion atum seme dengsi methang methang battalion alama ingthurponlo. बनाए रखेंगे तथा इस प्रतियोगिता के लिए बनाए गए सभी आदेशों को व नियमों का अनुशासन के साथ Bangso ahut alohi sarpo aman pen T K Lal chetongdun. Lapen anparta Athletic Secretary Modon Rongpi, Khatkhati Press Club amaiphu Anand Terang, Hanjanglangso Press Club chunbang Bisnu Lekthe atum setame bangso kachepate along chetongdun. Labangso weightlifting kachepate along kadokave bang 75 abangphu atum chepatedun. Lapen weightlifting ardi lin 50 pensi chengponji puta nangpachinidun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.